Wel, dyn ni'n dod i ddiwedd ran ffurfiol cynadledd Plaid Cymru eleni, a ni'n clywed yr stondinwyr tu ôl i ni yn dechrau paratoi i fynd adre, ond fi erioed wedi gweld yn ystod y blynyddoedd diwethaf cynadledd rhwng etholiadau sydd â chymaint o frwdfrydedd, cymaint o egni yn perthyn i ni. Dechrau y blaid, wrth gwrs, yn dechrau cyflwyno'r polisïau bold a radical sy'n mynd i fod yn ganolbwynt i'n apel ni yn yr ymgyrch ar gyfer etholiad 2011, ond y blaid hefyd gyda'r drafodaeth ynglyn ag arfor creu pwerdi economaidd yma yn y gorllewin, ar hyd y gorllewin o Fôn i Sir Gyfyrddin, yn gynnwys Sir Benfro hefyd, yn dangos commitment i'r blaid dechrau arwain nawr. Dyn ni ddim yn mynd i aros tair blynedd a hanner, i ni mynd i blyniaru'r tir.